Azul fell-am. Acimi akka tceryeḍ lcak-agi? Xaṭer d tameṭṭut i t-id-iwwin? Mačči xaṭer d tameṭṭut i t-id-iwwin, non, rendre à César ce qui appartient à César, parce que la chanson-agi n Akli Yeḥyaten. Akli Yeḥyaten iɣenna ɣef wacu i iɣenna di l'époque-ines, iwwi-d acu d-iwwi, tagi tewwi-d s zzin-is, s lefhama-s, ilaq ad tqadreḍ tameṭṭut, amek akka tḥeqqireḍ tameṭṭut akka? Ur ttḥeqqireɣ ara, d'abord, la preuve, madame, assieds-toi, xas akka je t'ai pas invité. Ala, ṣaḥa, ur d-iṣaḥ ara. Tamezwarut, seg wasmi yufeg uqermud, jamais tekcem tmeṭṭut axxam-agi. Aẓ-d, aẓ-d. Ur ttɣimiɣ ara, ur ttɣimiɣ ara, ṣaḥit. Ur yi-d-iṣaḥ ara. Wwiɣ akersi-agi, mačči inu. Kem-id-iṣaḥ ara ukersi, maɛic, maɛic, tura teqqareḍ, ça veut dire d taqcict-nni i yemiritin. Ah, d taqcict-nni i yemiritin, tewwi-t-id s lefhama-s, s ṣṣifa-s, ur ilaq ara ad s-tekkseḍ ad tcergeḍ. Ah oui, ṣafi Akli Yeḥyaten yawez, ixdem, ẓriɣ zzin, dimi tameṭṭut truḥ tcebbeḥ-d kan vite fait, ad tawi, je sais pas combien de millions. Da k-ttwaliɣ tḥeqreḍ tameṭṭut keččini. Nekkini ḥeqreɣ tameṭṭut. Tḥeqreḍ tameṭṭut. Amek akka as-tekkseḍ ayen i d-tewwi nettat, ad s-tefkeḍ i wayeḍ? Netta yewwi-d acu i d-yewwi, nettat tewwi-d acu i d-tewwi, tesɛa azref ad tawi. Ṣaḥ, ṣaḥ. Nekkini ḥeqreɣ tameṭṭut, iban jamais tessneḍ-iyi, ssid kan i tezlit-agi xedmeɣ ɣef tmeṭṭut, ihi, ad teẓreḍ, ihi. Lukan mazal, kan mazal-iyi d aceyyat n 8 mars a tilawin, ad akent-d-heggiɣ la marche s tqendurt iwaḍiyen, ma teɛyamt ad kent-lawiɣ seg udhub n dayret taɣratin, cab yaziḍ ara d-awiɣ, ɛemdeɣ amelyar neɣ sin. Nekkini ḥeqreɣ tameṭṭut, nekkini. Tḥeqreḍ tameṭṭut, uma atan tdiformiḍ akk ddeɛwa, tɛewjeḍ akk tuɣect-agi, tɛewjeḍ-as akk lehdur, atan tɛewjeḍ akk ddunit, ṣafi ad k-ttwaliɣ, iffeɣ yir deg taferka. Iffeɣ yir deg taferka, tkumaṣiḍ s yiman-ik, déjà yufeg uqermud, axxam-agi jamais tekcem-it tmeṭṭut, d tameṭṭut tamezwarut i d-ikecmen, ɛni yettafeg akk, ad truḥ trisiti et tout. Bon, i kemmini, d acu i d-tewwiḍ i tmeṭṭut? Ah, nekkini wwiɣ-d ad ḥuddeɣ tameṭṭut, wwiɣ-d ad ttnaɣeɣ ɣef tmeṭṭut, wwiɣ-d ddunit-iw akk nnuɣeɣ ɣef tmeṭṭut, axaṭer ayen ad d-iniɣ nekkini iḍurr-iyi, iḍurru-yi tiyaḍ. Imi, d acu d-tewwiḍ, à part, d acu-tt tmeṭṭut, d'après kemmini? Ay, d acu? Tameṭṭut d tayemmat, d taweltmat, d tigejdit n uxxam, d kullec. Tameṭṭut fell-as i yers uxxam, yenna-t-id Sliman Ɛazem, ad t-irḥem Rebbi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. I kemmini, d acu txeddmeḍ, à part, yeɛni, à part tkeččmeḍ s ixxamen, bien ma invitин-kem-id, d acu txeddmeḍ? Acu xeddmeɣ? Usiɣ-d ad ḥuddeɣ tameṭṭut. Ad thuddeḍ tameṭṭut? Ad tt-ḥuddeɣ. Wi thuddeḍ? Ad tt-ḥuddeɣ. Ad tt-tḥuddeḍ. Ad tt-ḥuddeɣ. S wacu ad tt-tḥuddeḍ? Ad tt-ḥuddeɣ, atan ad d-kkaɣ deg tmeṭṭut, nekk ad tt-ḥuddeɣ. Ad ak-d-iniɣ ayen akka txeddmeḍ ur ilaq ara. Tameṭṭut tesɛa azref ad tefreḥ di ddunit-is, ad texdem lḥaǧat, ad teḥkem, ad tedher, ad tefreḥ. Voilà. Kcem-d s axxam, a traguyaḍ, ur tettxelliṣeḍ ara plus cher. C'est-à-dire kemm tessneḍ taqbaylit mliḥ, taqbaylit ikufan, iqdimen, yemtu iqdimen. Ssneɣ ayen d-ǧǧan imawlan-iw, ufiɣ-t-id ɣur-sen, ssneɣ-t. Amek s-qqaren i ccɣel-nni? Ikufan. Non, mačči ikufan, yehdur, yemɛun. Amek s-neqqar? Ah, inzan. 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 Aṭas inzan. Aṭas inzan. Aṭas inzan irgazen, aṭas inzan tiyawin. Ah, non, non. Winna nessen-it akk, inzan. Winna, mačči d lbiɛ n yergazen, inzan, ad tewteḍ yiwen s wawal, ad yefhem ama zik. Ruḥ kan, wet-iyi-d s wawal, ihi. Neɣ wet-iyi-d s rkey, wet-iyi-d s usebbaḍ. S wawal, ak-iniɣ yeffeɣ. Ass-agi d 8 mars, wet a madame. Ass-agi, ak-iniɣ teččiḍ rrebg-ik ar tagust, imi tḥeqreḍ tameṭṭut. C'est très gentil, a madame, c'est réciproque. J'ai pas compris. C'est bon. Axaṭer tesɛiḍ yemma-k, tesɛiḍ weltma-k, tesɛiḍ tameṭṭut, ur ilaq ara ad tettwaḥqer. Anu-d wet-itt yiwet lmeɛna am tagi, gganeɣ akk tameddit-agi. Ruḥ, anu-d tayeḍ, yiwen. Iffeɣ yir deg taferka, ittusemma tdépasiḍ les limites, tɛeddaḍ i lḥudud, tɛeddaḍ i tilas. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa a madame. Ay, ay, c'est bon, ay, ay, ad tesweḍ cwiṭ lqahwa. Ay, ay, ala, ur tesseɣ ara lqahwa, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur tesseɣ ara lqahwa, nekk ad dafɛeɣ ɣef tmeṭṭut, baraka. Ur tesseɣ ara lqahwa, ṣaḥḥit. Le 8 mars, iɛedda le 8 mars. Iɛedda le 8 mars, meɛna ad neqqim. Yekfa le 8 mars a madame, yekfa le 8 mars, yekfa le 8. Ẓiɣ axxam-agi la iteddu akk très bien, zik yufeg kan uqermud seg wasmi d-tekcem tagi. Stut-agi, yufeg trisiti. Ah, trisiti uyac, aman uyac, fay stut, ay, fay stut, ay. Awla, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. A tanemmirt-nwen s tussda. Ha? Nekkini ay ttɛicin di l'Europe, sufgeɣ aqermud iman-iw bac akken ad kaptiɣ tizeɣwin tiqdimin. Kunwi ay ttɛicin di tzeɣwin tiqdimin, tessafgem abalkut i yiman-nwen bac akken ad kaptim l'Europe. Wala, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt s tussda. Tanemmirt, tanemmirt. Ih, voilà, bac akken ad ɣ-d-captim, xas akken nella di l'Europe, ad tettwayem nṭaxer i l'HD-nni, nuɣal à l'HD, yumeɛna ur teḥwaǧem ara meḥsub ad tzenzem tilivizyu-nwen taqdimt, tin akken n cathodique i yesɛan akerciw am les généraux, non, ur ttznuzut ara, tzemrem kan, c'est-à-dire s tɣizem amruj deg uxxam-nwen, ad tplasim akerciw n tilivizyu-nni daxel, bac akken ad d-teffeɣ extra plat, akkagi, ccɣel distributeur, meḥsub ad iban belli aql-aken s distributeur n les conneries neɣ i k-id-tban, mi hwa-yawen. Voilà, tagi qqaren-as les télécommunications neɣ Algérie Télécom, yuma iɛedda nẓayet. C'est-à-dire, am Jeɣlal Bubu Ɛrus neɣ amek akken nẓayet la connexion, mais yumayen-agi ad taẓay ktar, parce que qqaren waxir les travaux neɣ ahat d les élections, c'est-à-dire ad tuɣal am yefker i Bubu Ɛrus. Vous allez me manquer. Saḥit. Et voilà, ayɣer i txuṣṣ la connexion, neɣ ayɣer ẓẓayet la connexion yumayen-agi ɛeddan, nnan-ak belli en travaux. Ayɣer les travaux? Akken teẓram nekkni akked l'Europe, nekkni nefka-yasen atiyut n lgaz, nitni fkan-aɣ-d atiyut n waway, meḥsub n télécommunication-agi. Sin i d-nbranca. Amek armi meḥsub atiyut-nni yebbi yisi, isnuyfan-tt-id ak qqaren d aruka i d-iɛeddan dinna, illuẓ neɣ ifud, itekka-yas utiyut-nni s tuɣmas-is. Ce qui a, il a fait la différence. Ur ijreḥ ara atiyut-nni n lgaz i sen-nefka. Non, ijreḥ atiyut-nni n waway i d aɣ-d-fkan. Ḥesden-aneɣ uya s waway. Iba tura han xemmen-as apanut, tura aruka-nni ma ad d-yaweḍ ar dinna, ad d-yaweḍ kan di watiyut-nni, attention travaux, ad idévier. Tamurt n taqacu. Ay Rebbi ṣaḥ. Voilà, akken qqaren, limmer izwar leɛqel, tilla ta yefra ccɣel-is. Imagine tikwal netta respecter le code de la route, ad d-naweḍ ad naf le stop, ad neḥbes, ad nfaq belli mačči d qif i d aɣ-d-nnan, d fiq i d aɣ-d-nnan. Acḥal i d aɣ-sfaqayen, nugi ad nfaq. Ad la faute-nneɣ ad nettkiliri. Wagi meḥsub d le stationnement di tmurt-agi yesbiyizin, amkan-agi interdit stationnement, au lieu ad ruḥen ar yiwen ad s-inin a zzayla ur ttgari ara dinna, xedmen-as yibuṭa n wayem, c'est-à-dire ma tgariḍ dinna, ixuṣṣ-ak kan meḥsub ad teččeḍ cwiya n wayem. On peut s'inspirer di tmurt tagi, par exemple. Akka tettwalim di tmurt-nneɣ, malheureusement, d zzaylat i yebnan la Kabylie, par exemple, nezmer ad s-nexdem les aires de repos. Les aires de repos akka gata, ad yesteɛfa ɣef yiman-is, ad isers ttɛebga-nni, ad yecṭaḥ n wayem, en attendant ad ikemmel abrid-is. Voilà, wagi tettwalim, dagi yella stationnement akken qqaren abusif. Ma tdépasiḍ ssmana stationnement deg yiwen umkan, ad d-tɛeddi la police akka repéren ciṭaḥ n la peinture ɣef Arruda, ciṭaḥ dqiqa, une semaine plus tard ad d-uɣalen ar dinna. Ma wayan belli la marque-nni n Arruda correspond à tin n lqa, ça veut dire t'as pas bougé, ça veut dire tu as abusé du stationnement, xas akka c'est gratuit, ad k-ttawin à la fourrière. Ma di tmurt-nneɣ, par exemple, ma teggariḍ akkagi, par exemple, aseggas ur tbujaḍ ara, ad iruḥ bab n tferka-nni, ad isers aɛeqqa uzemmur dinna. 70 ans plus tard, ad d-temɣi ttejra tzemmurt, ad k-tessafeg akamyun. Neɣ ahat ur ẓriɣ ara. Voilà, kun ad s-tiniḍ i yiwen meḥsub, mugreɣ-d takeṛṛust tesɛa sebɛa rwadi akked sin uqerray, ad k-iḥseb d aderwic. Ha? Sin uqerray, tettnahar à gauche, tettnahar à droite. Neɣ ahat il était mal garé, truḥ-d la dépanneuse-agi, tewwi-t. Voilà, tagi ur tesɛi ara problème n stationnement. Akka twayam, tezmer ad tawi takeṛṛust-agi-ines, ad tt-teggari di la douche. Bɛawin-as a mademoiselle, ayɣer akka txedmeḍ akkagi, tu risques à faire cni? Nekk baignoire. D baignoire. Baɛrac-agi weɛrit. Voilà, wagi c'est stationnement demain, un spirit. Voilà, nnan-ak i temẓin, amek akken yemger uzger, amek armi taɛif weɣyul, ḥacakum. Iba tettwayem tura meḥsub, neɣ ahat non, non. Nekk ad ttwayeɣ dagi d ccab, wagi d wid akka iḥekmen tura, voilà. Ccab, enfin, bref. Sinon, aɣ-awin ar lḥebs daɣen. Voilà, wagi d yiwen n uyɣum, il a été flashé à 120 kilomètres heure, aytmaten. Ceggɛen-as une amende, yumin ara bab n uyɣum-agi, attan neṭṭef-d aradar, aytmaten. Tout simplement, ifud, ikfa lpitrul di ṣṣeḥra, ikfan waman di tmurt. Voilà, la seule solution bac kan d-isew cwiṭaḥ n waman, ilaq-as ad yekseliri, u ad yedda aqemmuc-is, ad isew abeḥri ara isew, mačči d aman. Wagi qqaren-as la voiture électrique. Akka tettwayem, takeṛṛust tella, à l'étage tella, tilifun, xyuḍ n trisiti llan uksawen. Acu i ixuṣṣen, c'est un problème de réglage. Lukan ad d-awin takeṛṛust-agi ar dagi, ciṭṭaḥ à gauche, c'est-à-dire ad yimi wagi, atah, porte-bagage-agi ad yimi akk trisiti, ad tuɣal ccɣel RER neɣ TGV, akka iḥun, voilà, bien, bien, bien les hydrocarbures. Voilà, je confirme, il y a plus d'hydrocarbures, il y a plus de rien du tout di tmurt, tfuk zzit di lmeqli. Ayɣer? Parce que yukan la l'essence di la pompe-agi, quand tella tquddert l'essence, s ugaṛṛu-agi, d akuktil Molotov. Ad s-yafeg akk uxxam wagi. Donc, je confirme, mačči d askiddeb, askiddeb fell-aneɣ, yekfa lpitrul. Allah ɣaleb, finalement. Voilà, wagi, il a été sauvé in extremis, akken qqaren. Après, mi tecɛel tmes, meḥsub d ibanen, tecɛel tmes deg winat, amek s-qqaren déjà, l'ail. Ticcert, tecɛel tmes di ticcert, ibba, akka tettwayem meḥsub, ddellaɛ-agi, ṣuvin-tt-id in extremis. J'espère kan meḥsub ad ɣ-ǧǧen, ad nruḥ ad s-d-nrundi la visite à l'hôpital. Juste ad nwali kan comment qu'il, amek yettili ddellaɛ, ma ça va, ma ça va pas, ma s-teḍru am ibanen, neɣ ahat am ticcert. Wagi d yiwen, iruḥ à la police, yenna-yasen belli iɛedda-yi-d l'autoroute di tumast n uxxam. Ur yuminen ara. Ini-as iɛedda-yi-d utrutwar di la chambre à coucher, kif kif. Wwin-t rran-t à l'HP, hôpital psychiatrique. Ibba muqit aytmaten, ma d yekdeb. Neɣ ahat d netta i yebnan di l'autoroute, wala ma ẓriɣ, je sais pas. Voilà, wagi d ṣṣeḥ. Wagi iḥu di l'autoroute, ikcem-as-d la cave ɣer tumast n ubrid. Tamurt n taqacuft. Docteur Zɛaybat, tecfam ɣef Zerɛa Inebbet-nni? Ha, tecfam fell-as. Voilà, tellement ixdem-d aṭas les cachets meḥsub i d-isnulfa, ur nzit ara yakk, il a profité l'occasion, di le 8 mars-agi, iddem-d les cachets yakk ur s-nzin ara, ikupi-t-id, ixdem-it-id d tugedmatin, ifka-t baṭi pour toutes les femmes algériennes. Ini-ak nekk amek ad twaliɣ tameṭṭut tazzayrit, tecbeḥ, tesɛa sser meḥsub, tesɛa imiḥ, txuṣṣ kan cṭaḥ n sskeṛ. Ad iruḥ ad d-yuɣal ama d sskeṛ-nni. Incroyable. Wa, nniɣ-d Lina belli vous êtes toutes belles. Nniɣ-d belli vous êtes toutes belles, wala akteṛ la poubelle-agi akk. Wala ar tifemt. Wala a sidi. Bon, tagi meskint yiwet lḥaǧa, c'est la seule meḥsub i yettu Zerɛa Inebbet-agi, wacu tt-id-mmektan di le 8 mars-agi, nniɣ-as a madame, ur tqelliq ara, xzu cciṭan a lḥaǧa, tenna-k JB, a monsieur JB, nniɣ-as a madame, ur tenna-k a monsieur JB, nniɣ-as pourquoi t'habilles a madame? Parce que yeǧǧa-tt Daniel. Yeǧǧa-tt Daniel deg wass n leɛwacer, meskint, acu ɛemmi nniɣ tura, tettawi-t kan iḥaṣu. Voilà, wa yeswa JB, wa yeswa yeǧǧa-t Daniel, ma d wagi yeswa gaz, kul yiwen, on fait avec les moyens du bord. Ayen nesɛa, bah oui, c'est normal, qu'est-ce que tu crois keččini? Aṭas i yeǧǧayen belli Lezzayer-agi d timura tiberranit tisiḥayin. Wa k-iqqar d Fransa, wa k-iqqar d Marikan, muqit ay atmaten. Hein? Aṭablu-nni n devine c'est qui? Devine c'est qui qui gère Marikan? Devine c'est qui qui a influencé Donald Trump? Hein? A Saɛid Ulamara, kcem-d n wayaki, hein? A Saɛid Ulamara. Voilà, wagi c'est une solution pour l'Algérie. Akka tettwayem tebḍa, nnefs iruḥ à droite, nnefs iruḥ à droite, à gauche meḥsub, d wagi i s-yaqen meḥsub, c'est un candidat du karaté. D wagi ad d-isnejmaɛen Lezzayer. Le grand écart. D wagi i ixuṣṣen. Voilà, akka tettwayem, tagi d yiwet n lluzin meḥsub, lluzin n tferciḍin, truḥ ad s-déposer le bilan meḥsub, parce que ur snuzut ara tferciḍin. Ayɣer? Parce que tekfayem akya di tmeqyiwin, neɣ deg iḍebsiyen, neɣ mbeɛd Sellal iruḥ yessauve-itt-id in extremis akken qqaren, yenna-yas y a pas de problème, ad nestenyi un accord gar lluzin-agi n tferciḍin akked lluzin n tɣeggaḍin, meḥsub ad tuɣal ad tessirrer la ceinture, ma yella zik tella d taferciḍt kan, tura ad tferciḍ belli kkawen iɣesmaren-nneɣ, belli kkawen waskiwen-nneɣ, belli kkawen iẓerman-nneɣ. Voilà, kan wen-d-nniɣ, c'était le Face Tout n wass-agi, neǧǧa-ken di le Face Tout, ar Face Tout uzekka, ma nedder ur nemmut ara si yaẓ. Tanemmirt-nwen.